كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Хьол хьалха пайхамарш бахкийтинера ас умматашна. Цара уьш къобал ца бира, тӀаккха ас царна къела, кхин йолу хало тӀеяийтира, уьш суна хьалха охьатоӀур бац те аьлла. أي أرسلنا رسلا كثيرين. Дукха пайхамарш бахкийтинера ас, إلى أمم من قبلك. Хьол хьалха долу умматашна. فكذبوا رسلهم. Шайн пайхамарш бакъ ца бира цара. فامتحناهم. Ас тӀаккха зийра уьш بأنواع الشدائد. Дукха массо а кепара халонашца, بالأمراض والأسقام, лазаршца, والجوع والفقر, къелаца, мацаллица, لكي يرجعوا إلى الله, Далла уьш юхаберзархьама, بالتضرع والتذلل, охьатаӀарца, ويتوبوا من كفرهم ومعاصيهم, цара тоба дархьама, шайн куфралгара, шайн куфрална тоба дархьама цара, шайн Ӏесаллана. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا. Если бы они, соьгара шайна Ӏазап тӀедеанчу хенахь, охьатаьӀехьара уьш. ولكن قست قلوبكم, амма церан дегнаш чӀагӀделла дара. وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون, шайтӀано цара лелош долу хӀума хазадинера царна. أي فهلا تضرعوا, уьш охьатаьӀехьара, охьа хӀунда ца таьӀара уьш, حين جاءهم العذاب, шайна Ӏазап деанчу хенахь, ليصرف الله عنهم البلاء, бала АллахӀа шайна тӀера дӀаэцархьама. ولكن, амма, لشقائهم, шайн декъазалла бахьана долуш, زادوا في التمرد والطغيان, дуьхьалбовларехь, тӀехбилларехь совбевлира уьш, حتى تحجرت قلوبهم فصارت كالصخر, так что церан дегнаш чӀагӀлуш, тӀулг санна уьш хуьлуш, لا تستجيب ولا تلين, жоп ца луш, кӀад ца луш. وحسن لهم الشيطان قبيح أعمالهم, шайтӀано церан боьха Ӏамалш хазайинера царна. فلما نسوا ما ذكروا به, цара дицделлачу хенахь шайна бина болу хьехам, فتحنا عليهم أبواب كل شيء, массо а хӀуманна неӀарш дӀайиллира ас царна, حتى إذا فرحوا بما أوتوا, так что царна церан самукъадаьллачу хенахь шайна делла долу хӀума бахьана долуш, أخذناهم بغتة, цӀеххьана лецира ас уьш, فإذا هم مبلسون, и вот они были отчаявшимися. أي فلما تركوا دعوة الأنبياء, цара пайхамарша деш долу даӀват Ӏадитинчу хенахь, وانهمكوا في المعاصي والآثام, къиношна уьш чу эгначу хенахь, ولم يتغطوا بما نالهم، يتعظوا، ولم يتعظوا بما نالهم من البأساء والضراء, шайна тӀеяхкина йолу халонашах царна хьехам ца хиллачу хенахь, أغدقنا عليهم أسباب الرفاهية, ас царна тӀеӀанийра дика дахаран бахьанаш, тӀеегира ас царна, من السعة والصحة وصنوف النعمة, паргӀатонаххий, могушаллаххий, кхидолу ниӀматашаххий, استدراجا لهم, уьш Ӏехош, حتى إذا اطمأنوا بذلك النعيم, уьш паргӀатбевллачу хенахь, уьш паргӀат Ӏачу хенахь оцу ниӀматца, وازدادوا أشرا وبطرا, шайн кураллехь уьш совбевллачу хенахь, أخذناهم بعذاب الاستئصال فجأة, аса цӀеххьана уьш бегахаллакбеш Ӏазапца лецира уьш, ليكون أشد عليهم وقعا, и тӀедожар царна чӀогӀа хилархьама, иштта ситуацехь и Ӏазап. فإذا هم بائسون، فإذا هم يائسون قانطون, и вот они отчаявшиеся من كل خير, массо а дикачу хӀуманах. وفي الحديث الشريف, лераме хьадисехь деана, إذا رأيت الله تعالى يعطي العبد في الدنيا وهو مقيم على معاصيه فإنما هو استدراج. ТӀаккха хьуна АллахӀо цхьана лайна диканиг луш гахь хӀокху дуьненахь, иза шен Ӏесалла лелош а волуш, хьуна хаийла иза ӀегӀор дуй. АллахӀо ӀегӀош ву иза. ثم قرأ الآية. Цул тӀаьхьа аят дийшира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: فلما نسوا ما ذكروا به аьлла. رواه أحمد في المسند. فقطع دابر القوم. فقطع دابر القوم боху, церан уьш полностью хӀаллакбир боху ду иза. То есть и къоман тӀаьххьара тӀехь хӀаллаквеш, каждыйниг хӀаллаквир боху ду иза. الذين ظلموا, зулам дина болу. والحمد لله رب العالمين, АллахӀан хастам бу. أي أهلكناهم عن آخرهم, полностью хӀаллакбира ас уьш, بحيث لم يبق منهم أحد, церах цхьа а ца вуьсуш, بسبب ظلمهم وفجورهم, церан къинош а, церан зулам бахьана долуш. والحمد لله على هلاك العصاة والفجار, Далла бу-кх хастам Ӏеса гӀо нах цо дӀабахар бахьана долуш, وتخليص أهل الأرض من أعمالهم الخبيثة, тӀаккха цу хӀара дуьнен тӀехь болу нах цӀанбар бахьана долуш, и церан боьха Ӏамалшах Далла хастам бу-кх. ثم جاءت الآيات تتوعد الطغاة المجرمين من كفار مكة. Цул тӀаьхьа аяташ даьхкина кхерам тосуш преступникашна Маккахь болу, тӀехбуьйлуш болу, цаьргара церан чувствош хьаоьцур ю аьлла. Кхерам тесна من سمع وبصر وعقل, хьекъал, гар, хазар, إن لم يكفوا عن فجورهم وطغيانهم, шайн къинош летар, тӀаккха тӀехбийлар цара саца ца дахь. فمن الذي يقدر أن يرد عليهم؟ ТӀаккха мила ву ницкъ болуш царна юхаяло, حواسهم, церан чувствош, إن سلبهم الله إياها, АллахӀа цаьргара уьш дӀаэцахь, цхьа а вац. قل, ала, أرأيتم, дийцийша соьга, إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم, АллахӀа шун хазар, шун гар хьаэцахь, шун дегнаш тӀе мухӀар тохахь, من إله غير الله يأتيكم به, мила ву АллахӀ воцчу кхин дела, мила ву шуна и хӀумаш хьадохьур долуш, юханехь шуна хуьлуьйтур долуш, мила ву? أي أخبروني, дийцийша суна, إذا أصمكم الله, АллахӀа шу глухой дахь, وأعماكم بالكلية, шу тӀаккха слепой дахь цо полностью, وسلب منكم العقل, шун хьекъал цо хьаэцахь, فأصبحتم لا تسمعون قولا, тӀаккха шу хила а хуьлуш, дуьйцург ца хезаш, ولا تبصرون طريقا, я нийса некъ ца, я цхьа некъ ца гуш, ولا تعقلون شيئا, я хӀуманна ойла ца йолуш. من إله غير الله تعالى يقدر على رد ذلك عليكم؟ Мила ву АллахӀ воцуш кхин дела, мила ву шуна и хӀума юха кхачо ницкъ болуш? هل تستطيع آلهتكم المزعومة أن ترد عليكم هذه الحواس؟ Ницкъ кхочур буй аша бу бохуш болу шун деланаш хӀара чувство шуна юхаерзо? انظر, хьажа, كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Хьажа, муха объяснять до аса хӀара сайн знаменеш, хӀара аяташ муха, тӀаккха охьадохку аса царна хьалха, ثم هم يصدفون, юха цул тӀаьхьа, массо а гинчул тӀаьхьа, хӀара аяташ гинчул тӀаьхьа уьш дӀахьийза. تعجيب لرسول الله عليه الصلاة والسلام, элча цецвалийтар ду хӀокхахь, من عدم اعتبارهم بالآيات الباهرة, цара тидам ца барх цу хаза долу аяташах. أي انظر كيف نبين ونوضح الآيات الدالة على وحدانيتنا. Хьажа, муха билгалдоху ас царна, разъяснять до ас царна аяташ, со цхьаъ хиларна тӀе указывать деш долу. بالطرق المتنوعة, разный некъашца, من وعد ووعيد, хаза дийцарца, кхерамца дийцарца, وترغيب وترهيب. Почти иза маьӀна ду. ثم هم بعد ذلك يعرضون عنها, уьш цул тӀаьхьа церах, и аяташах дӀахьийза уьш, ولا يتعظون ولا يعتبرون, хьехаме ца хуьлу уьш. قل أرأيتكم, ала, алийша соьга, إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون. Дийцийша соьга, я шуна хӀун аьлла хета, шуна Ӏазап дагӀахь Делигара цхьа цӀеххьанча, я шу в курсе долуш дагӀахь цӀеххьана доцуш, хӀаллак хир буй зулам деш болу нах бен хӀаллак хир буй? توبيخ آخر لكفار مكة، أي قل لهم. ТӀаккха юха Маккахь болу керстанашна беш, кху деш дов ду, ахь ала цаьрга: «أخبروني», дийцийша соьга, «إن أتاكم عذاب الله العاجل ليلا», АллахӀан сиха хуьлуш долу Ӏазап буьйсанна шуна тӀедеъча, «وفجأة», цхьа цӀеххьанча, «دون إنذار», шуна предупреждение йоцуш, «أو أتاكم عذابه علنا وضح النهار», я хьан гуш долуш дийнан делкъехь шуна и Ӏазап деъча, «ما يهلك بهذا العذاب», хӀун хӀаллакьхир ду хӀокху Ӏазапца, «إلا الكفرة الفجار», керстанаш боцург, къинош летош нах боцург. «وهو أنتم، وهم أنتم», аьлча нийса дара-кх, уьш шу ду, «لظلمكم وطغيانكم», шу зулам, шу тӀехдийлар бахьана долуш. «والاستفهام هنا هل يهلك», хӀара вопрос, «استفهام إنكاري بمعنى النفي». ТӀаккха царна дов деш, иштта далийна вопрос ду хӀара, «بمعنى النفي», отрицание маьӀна долуш, ай, «لا يهلك بهذا العذاب إلا الظالمون». То есть Ӏазап, хӀаллакьхир бац хӀокху Ӏазапца зуламхой бен. «وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين». Ас пайхамарш бохкуьйтуш ма бац, хаза кхаъ боккхуш, кхерам тосуш бен. Ай, «وما نرسل الرسل إلا لتبشير المؤمنين بالثواب». Ас пайхамарш бохкуьйтуш ма бац, бусалба нахана цара хаза кхаъ баккхархьама бен, мела хир бу аьлла царна меланца. «وإنذار الكافرين بالعقاب». ТӀаккха керстанашна кхерам тосуш бен наказанием. «ولم نرسلهم ليقترح عليهم الكفار ما يريدون من الآيات والمعجزات». Уьш бохкуьйтуш бац аса керстанаша цаьргара требовать дара шайн лаьаш долу знаменеш, шайн лаьаш долу знаменеш. «كما طلب طغاة مكة من رسول الله عليه الصلاة والسلام حين قالوا». Маккахь болуш болу, тӀехбуьйлуш болу несправедливый нах, несправедливый нах элчанега ма-деххара, цара аьллачу хенахь: «لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا». الآيات. ثم قال تعالى. ХӀара Къуръан чуьра кхечу, кхин аят долуш, я цхьа аят ду хӀара, дага ца догӀу суна, аят цхьаъ ду моьтту суна. Тхо хьох тешар ма дац, ахьа тхуна латта бухара цхьа источник арадоххалц, цхьа хи арадоххалц. Я хьуна цхьа беш хиллалц шен чохь пальмаш, виноград йолуш. ТӀаккха царна юккъехула, иза пальмашна, виноградаш юкъана юккъехула ахьа татолаш ара а тухуш, иштта ахьа хӀума ца дахь, тхо хьох тешар дац аьлла-кх цара. ثم قال تعالى, цул тӀаьхьа АллахӀа боху: «فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Мила валахь ийман чу веанарг, шен Ӏамал нисйинарг, цунна цхьа кхерам хир бац, я уьш сингаттаме хир бац. أي فمن آمن بالله ورسله. АллахӀах, цуьнан пайхамаршах тешнарг, وأصلح عمله في هذه الحياة الدنيا, шен Ӏамал нисйинарг хӀокху дуьненахь, وقدم ما ينفعه لآخرته, тӀаккха цо да динехь шен пайде хир дерг эхартахь, فلا خوف عليهم فيما يقدمون عليه, кхерам хир бац царна шаьш доьдучу меттехь, ولا هم يحزنون على ما خلفوه في الدنيا, ва дуьнен тӀехь шаьш дитина долу хӀуманна сингаттаме хир бац уьш. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون. Сан аяташ бакъ ца динарш, царна Ӏазап хьакхалур ду, шаьш фасикъ нах уьш хилла дера. أي وأما الأشقياء المكذبون بآيات الله, тӀаккха декъаза Делан аяташ бакъ ца деш болу нах, بآيات الرحمن، بآيات الرحمن التي جاءتهم بها الرسل صلوات الله عليهم. И аяташ ду уьш пайхамаршца далийна долу. فيصيبهم العذاب الذي أنذروا به. Царна Ӏазап кхочур ду, шайх иза Ӏазапах шайна кхерам тесна хилла долу Ӏазап ду иза, царна إن عاجلا أو آجلا. Либо хьалхе, либо тӀаьхьо. إن عاجلا فعاجلا أو آجلا боху ду иза, короче. بسبب فسقهم وعصيانهم, церан фискъ бахьана долуш, церан къинош летар бахьана долуш. وإصرارهم على التكذيب والعناد, тӀаккха бакъдерг бакъ ца дар, цу тӀехь уьш чӀагӀбалар бахьана долуш. церан упрямство бахьана долуш. والمراد بالفسق هنا, фискъах лаьаш дерг хӀокхахь, بما كانوا يفسقون аьлла, الكفر, куфралла ду боху, كما قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса ма-аллара. لأن الكفر هو الموجب للخلود في النار. ХӀунда аьлча куфралла ду хьо къематдийнахь хьо жоьжахати чохь даим хуьлуьйтур дерг, куфралла ду. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك. Ахьа ала, ас ца боху шуьга, соьхьа АллахӀан сокровищницаш ю, я суна гуш доцург хаа ца боху аса, я ас ца боху со, я малик ду ца боху ас. أي قل يا أيها الرسول, ай элча, ала, لهؤلاء الذين يقترحون عليك أن تأتيهم بالمعجزات. ХӀокху нахана хьоьга требовать деш болу шайн знаменеш ялий бохуша, لست أدعي أن خزائن ملك الله في يدي. Ас ца боху АллахӀан паччахьаллин сокровищницаш сайн куьйгахь ю ца боху ас, حتى أتصرف فيها, сайн лаьаг цаьрца дар. وآتيكم بما تقترحونه من الخوارق. ТӀаккха шун да аша доьхуш долу мел долу чудеса аш шуна яллал сан карахь хӀума дац, كقلب الجبال ذهبا, тӀаккха лаьмнашах деши дарх санна, أو جعل مكة حدائق وأنهارا, я Маккахь садиш, татолаш да. ولا أقول لكم إني أعلم الغيب. Ас ца боху, со я скрытый долу хӀума хаа шу ца боху ас, حتى تسألوني عن وقت قيام الساعة. Аша соьга хатталла, къематде маца хуьлу, ووقت نزول العذاب, я Ӏазап маца доссу. ولا أقول لكم إني ملك, ас со малик ду ца боху, حتى تكلفوني بالصعود إلى السماء, аша суна тӀедиллалла стигала хьалагӀо аьлла. Аьлла: إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Ас со тӀаьхьа ма вац, то есть ما أتبع бохург ду иза. إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Сайн луш деш дерг бе, деш долчунна тӀаьхьа бен вогӀуш вац со. قل, ахьа ала, هل يستوي الأعمى والبصير, слепойниг, гуш верг цхьатера вуй? أفلا تتفكرون, аша ойла ца йо те? أي لا أفعل إلا ما يوحيه إلي ربي, АллахӀа суна луш динарг бен хӀума со деш вац. ثم قل لهم, цул тӀаьхьа ала, هل يتساوى الأعمى مع البصير, слепойниг, зрячийниг цхьатера вуй? كذلك لا يتساوى المؤمن مع الكافر, иштта цхьатера вац муъмин стаг, керста стаг, ولا البر مع الفاجر, диканиг, вониг. أفلا تتفكرون فيما أدعوكم إليه, ас шуьга кхойкхуш долу хӀуманна ойла ца йо аша? تبرأ عليه الصلاة والسلام من الألوهية والملكية وادعاء معرفة الغيب. ЦӀанвелла элча ша Дела хилархий, малик хилархий, тӀаккха шена скрытый хӀума хаархий дӀацӀанвелла иза, ду бохуш долу хӀуманах дӀацӀанвелла иза, шена хаьа бохуш долу хӀуманах. وقصر نفسه على النبوة, шен хьал пайхамаралла тӀехь сацийна цо, التي يوحي بها الله إلى من اصطفاه من عباده. И пайхамаралла ду иза АллахӀа шен лаьачунна луш деш, тӀаккха ша шен лайшах хьахаьржинчунна луш деш пайхамаралла ду иза. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم. Кхерам таса иза Къуръанца Делах кхоьручарна, шаьш АллахӀана хьалха хьагулдан кхоьручарна, царна хьехам бе: ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. АллахӀ воцург царна церан гӀуллакхе хьажа я царна заступиться дан цхьа а вац, لعلهم يتقون, уьш Делах кхоьрур бацара те. أي وخوف بالقرآن المؤمنين, Къуръанца бусулба нах кхерабе, المصدقين بما أنزل الله إليك, бакъдеш берш, хьуна тӀедоссина долу хӀуманах хӀума бакъдеш берш бу уьш, الذين يخافون عذاب يوم الحشر, уьш бу уьш, нах вовшах лур болу дийнах, цига иза дийнахь хир долу Ӏазапах кхоьруш берш. ليس لهم ولي ينصرهم, царна цхьа а церан гӀуллакхе хьожуш верг хир вац, царна гӀо дан, ولا شفيع يشفع لهم, я царна заступиться деш верг хир вац, من الأوثان والأصنام, иза идолов, لكي يخافوا ربهم, Делах уьш кхерархьама, ويتقوا الكفر والمعاصي, уьш куфраллах, Ӏесаллах кхерархьама. ونزل لما طلب المشركون من رسول الله عليه الصلاة والسلام أن يطرد من مجلسه الفقراء والضعفاء. ТӀаккха доьссина мушрик наха элчанегара, элчанега дехча хенахь, шен мажлисера цуьнга лахка аьлла, къен нахий, слабый нах, хӀара аят доьссина. Муьлхарг ду иза? ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Хьан лахка ма лахка, Делега кхойкхуш болу нах Ӏуьйранна, суьйранна, цуьнан юьхь лоьхуш, то есть цуьнга сатуьйсуш бохург ду-кх иза, يريدون وجهه, Делан дуьхьа бохург ду-кх иза. أي لا تطرد هؤلاء المؤمنين الضعفاء من مجلسك. ХӀара гӀийла, миска муъмин нах лахка ма лахка, الذين يعبدون ربهم دوما, даимна шайн Далла Ӏибадат деш болу, صباحا مساء, Ӏуьйранна, суьйранна, يطلبون رضاه والقرب منه سبحانه, цуьнан и резавар лоьхуш, цунна герга хила гӀерташ. ما عليك من حسابهم من شيء, церан хьесапах, царна дийр долу хьесапах хьуна хила хӀума дац, وما من حسابك عليهم من شيء, я хьуна дийр долу хьесапана царна хила хӀума дац. فتطردهم, ахь уьш лехкал, فتكون من الظالمين, ахь уьш лехкахь, فتكون من الظالمين, тӀаккха хьо зуламхойшах хир ву. أي ليس عليك شيء من الذنب إن أرادوا بصحبتك غير وجه الله. Хьуна церах цхьа а къа хир дац хьуна, нагахь санна царна хьоьца хиларца Делан дуьхьа доцуш, и церан далахь, хьо галдала хӀума дац хьуна боху. Самагатти. ولا هم يؤاخذون بما تفعل. Я царна хӀума хир дац, ахь дина хӀума бахьана долуш. فلم إذن تطردهم, тӀаккха уьш хӀунда доьхку? وهذا رد لما زعمه السفهاء. ХӀара дуьхьал тохар ду Ӏовдалчу наха бохуш долу хӀуманна, أن الفقراء إنما تبعوه ودخلوا في الإسلام, что къен нах элчанна тӀаьхьа баьзна, ислам чу баьхкина уьш, من أجل أنهم, потому что وجدوا عنده المطعم والملبس, элчанегахь даа, мала, даа, тӀейогӀа карийнера царна аьлла. وهذا محض الافتراء والبهتان, хӀара цӀена пуьчаш бу, فقد دخلوا في الإسلام عن قناعة, ислам дин чу баьхкина уьш عن قناعة, убеждённо, وحب لله ورسوله, Далла, Дела, элча везаш. وقد شهد الله لهم بذلك بقوله, АллахӀа тоьшалла дина царна оцу хӀуманца, аларца, يريدون وجهه аьлла. روى ابن مسعود, Ибн МасӀуда дийцина, أن أشراف قريش, тӀаккха Къурайшех лераме болу нах, قالوا لرسول الله عليه الصلاة والسلام, элчанега элира цара: يا محمد, ай Мухьаммад, أرضيت بهؤلاء الفقراء عن أشراف قومك؟ ХӀокху къечу нахана реза ву хьо, хьайн къомара лераме нах Ӏадбитина? اطردهم عنك, дӀалахка уьш хьайна уллера, فإنما نأنف أن نجالس أمثال هؤلاء الصعاليك, тхуна ца деза, тхуна боьха хета хӀара санна къечу нахаца цхьаьна хиъна Ӏа, хӀорш санна. ولعلك إن طردتهم أن نتبعك. Ахь уьш лахкахь, может быть, тхо хьуна тӀаьхьадозур ду. فقال عليه الصلاة والسلام, элчано дагӀа элира: ما أنا بطارد المؤمنين, бусалба нах ас лохкур бац. فقالوا, тӀаккха цара элира: فإذا جئناك فأبعدهم عنك. ТӀаккха тхо хьуна тӀедаьхкича гена багӀа уьш хьайна уллера. حتى, цара элира, иштта элира цара: حتى يعرف العرب فضلنا, Ӏарбашна тхан достоинство йовзархьама. فإذا انصرفنا فأقعدهم معك. Тхо уллера дӀадевлча, тӀаккха хьайна улле охьаховшабеш бара уьш, аьлла цара. فهم رسول الله عليه الصلاة والسلام أن يفعل ذلك, тӀаккха элчанна и хӀума дан дагадеанера, طمعا في إيمانهم, уьш бусалба дин чу бахка сатуьйсуш. فأنزل الله الآية, тӀаккха АллахӀа аят доссийра, فكف عليه الصلاة والسلام عن ذلك, тӀаккха элча и цунна юхавелира, ца дира цо иза. وكذلك فتنا بعضهم على بعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Иштта аса зийра уьш цхьаберш вукхаьрца, цара алархьама, хӀорш бу АллахӀа шайна дика динарш тхуна юкъера. АллахӀана гӀоле ца хаьа, АллахӀ ву гӀоле хаьа, АллахӀана гӀоле ца хаьа, шена шукар деш болу нах АллахӀана гӀоле ца бу иза. أي وكذلك ابتلينا بعضهم ببعض, иштта ас зийра уьш друг другом. ابتلينا الغني بالفقير, то есть ас зийра богатыйниг къечуьнца, والشريف بالوضيع, лераме верг простойчуьнца зийра аса, فقدمنا هؤلاء الضعفاء على الأشراف, Ас гӀоле бира, хьалха бехира хӀара къен нах, тӀаккха ларамечарна хьалха, بالسبق إلى الإيمان, иман, исламе уьш бахкийтарца церал хьалха, ليقول الأشراف والأغنياء, лараме бу бохуш болу богатичара алархьама: أهؤلاء الضعفاء والفقراء من الله عليهم بالهداية؟ ХӀара къен нах, хӀара декъаза, хӀара слабый нах бу АллахӀа шайна дика дина, нийса некъ тӀе багӀарца, والسبق إلى الإيمان من دوننا, имане уьш бахкарца тхол хьалха. ونحن الرؤساء وهم الفقراء, тхо хьалхара нах ду, хӀорш къен нах бу. قال تعالى ردا عليهم, АллахӀа царна дуьхьал тухуш аьлла: أليس الله بأعلم بالشاكرين, аьлла, أي أليس الله بعالم بما في قلوب العباد, АллахӀ вац хууш шен лайшин дегнаш чохь хӀун ду. يعلم من يشكره فيهديه, шена шукар деш верг хаьа цунна, иза нисво цо, ومن يكفر به فيخزيه, шеца керстанал деш верг хаьа цунна, иза охьатаӀо цо. هذا منطق المشركين, хӀара ю-кх мушрик нехан логика. في كل حين وزمان, массо а хенахь, يعتبرون الفضل بالغنى والثراء, дикалла хила еза моьтту царна, с богатством хила еза моьтту царна. وكانوا يقولون إذا رأوا المؤمنين, бусалба нах шайна гича цара алара: جاءكم ملوك الدنيا, дуьненан паччахьаш богӀу шуна, يهزؤون منهم ويسخرون, издеваться деш церах. وقد بين تعالى أن أمر الهداية والإيمان ليس بالجاه والسلطان ولا بالثراء والغنى. АллахӀа хаийтина, билгалдаьккхина, что нисварна, нисваларна, хӀума нисвалара, иман, иза хьан положеница, хьан пачхьалкхаца, богатствоца дац иза, بل هو بالشكر وطهارة القلب والوجدان. Иза шукар дарца, хьан дог цӀена хиларца ду. فمن شكر الله على نعمته, АллахӀан шукар динарг шен дина долу ниӀмат бахьана долуш, وفقه وهداه, АллахӀа аьтто бо цунна, нисво цо иза. ومن كفر النعمة, ниӀматца куфралла динарг мила валахь, иза признать ца динарг мила валахь, خذله وأشقاه, иза дӀатосу цо, дакъаза воккху цо. ولهذا ختم الله الآية بقوله, цундела АллахӀа хӀара аят иштта чекхдаьккхина: أليس الله بأعلم بالشاكرين. ثم جاءت الآيات تبشر هؤلاء الفقراء الضعفاء بالدرجات العالية في دار النعيم. Цул тӀаьхьа аяташ даьхкина, хаза кхаъ боккхуш хӀокху кхечу слабый нахана лакхара даржашца ялсаманаш чохь, ялсаман чохь. فالمال يطغي. Даьхнино хьо тӀехвоккху, тӀехвоккху бохург ду, хьо галвоккху бохург ду иза. والدنيا تغري, хьо дуьнено хьо вочу хӀуманна тӀегӀертуьйту. وما على المؤمن إلا التسلح بالصبر واليقين. Бусалба дагана тӀехь ма дац хьуна шайн вооружиться дар бен собарца, якъинца, то есть баккъал долуш долу Делах тешарца. Так, хӀокхахь тоьйтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.